Tuni in ah i thuphat nading in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian pen kha hi a, Pasian pen khat hi cih tuni in ah doctrine cih bang zong hi tuan lo in ah Lai Siangtho hilhna lamah pai ding hi hang ei. In ah Lai Siangtho simna khat hong nei ning in ah, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na ah, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi, ci-in ah Mosi in ah Israel-te tungah thuhilhkikna na na gen in ah, tua lai munah Mosi in a dah mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in ah Mosi tungah a gen a, Pasian in a dah mahmah pen bang hiam cih leh, a kim a pam ah biakna nam tuamtuam om in, upna nam tuamtuam om in ah, tuate sung panin ah Israel-te Kanaan gam hong lut ding uh tak ciangin, kim le pam a, Egypt gam a hong puak upnate hong tonpih khak ding lau ahih manin ah thuhilhkikna na na gen in, a tungin Paikhiatna na na gen in ah, tua khit tak ciangin ah thukham nam 10 na pian, tua lakah na na gen in, tua khit tak ciangin ah a lut kuan uh ciangin ah thuhilhkikna Mosi a sih ma-in ah na na gen leuleu in ah, tua bang hiam cih leh, Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek hi, ci-in ah Pasian pen khat bek ahihna pen na na gen hi. In ah tua tawh kisai in ah, bang hangin ah hih zahta in ah thupisak hiam cih leh, nidang lai pek a kipan in ah Pasian pen kim le pam ah minam tuamtuamte in a upna uh pen Pasian khat val sangah a tamzaw na na nei. Tua hangin ah Pasian pen, kei pen kei bek hing, mataw, a nungtasak, a that, a sisak, a hingsak kei bek hing, van le lei a bawl kei bek hing, ci-in ah a mite tungah Pasian na na kilanglang in ah, tua Pasian pen tuni in ah i dawndawn lungdam bawl hun ah hong suak ding Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah paisung ni in ah, Johan a lian 1 a neu 1na sungah, a kipat cilin thu na om a, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua thu pen Pasian hi. Tang khat bek ahi ve tua pen. Tang khat bek hi in ah, ahi hangin ah thu thum na na kigawm in ah, tua lai munah bang na ci hiam cih leh, a kipat cilin thu na om a, a kipat cilin thu om, thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua khit tak ciangin ah thu pen Pasian ahi hi, ci-in ah, tua teng pen Johan in ah gual khat in na na gual hi napi in ah, thu um, tu laitak a thu um mi tampi takte in ah hih tungtawn in ah, a kipat cilin Topa Jesu a suah ma-in zong Topa Jesu pen Pasian tawh omkhawm hi, ci-in ah upna pawlkhat na na nei hi. Thu om in ah, tua thu tawh Pasian omkhawm, tua Logos thu i cih pen Greek in hi leh Logos in ah, tua Logos pen Pasian tawh omkhawm in, tua thu pen Pasian hi a cih tak ciangin ah, a kipat cilin Pasian om in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian tawh Topa Jesu, Tapa, mihing a hong suah ma-in ah omkhawm in, tua Topa Jesu zong pen Pasian mah hi, ci-in ah, Pasian khat lakah, Pasian khat sungah thum, Pasian thum suah uh hi. Pawlkhatte leuleu in ah Pasian thum sung mah ah Pasian thum mah koih in ah, Pa Pasian, Kha Siangtho Pasian, Tapa Pasian, ci-in ah gen uh hi. Ahi zongin ah Johan in ah tua bangin na na gen lo in ah, bang na ci hiam cih leh, a kipat cilin thu om in ah, tua thu pen Pasian tawh omkhawm hi, ci-in ah na na gen in, tua khit tak ciangin ah tua thu mahmah pen Pasian hi, ci-in ah thu i definition, a dih pen, mataw, meaning pen na na gen hi. Hih lai munah ama genna pen Johan a lian 1 a neu 1na sungah thu pen om in ah, tua thu pen Pasian tawh omkhawm in, tua thu pen Pasian hi a cih tak ciangin, tua thu pen Pasian hi cih tawh a tawpna a khak nop manin ah tua teng gen in ah, tua lai munah pawlkhatte dan in ah ngaihsun le hang in ah, thu pen Pasian tawh omkhawm ci tak ciang a nih tawh kibang ahi ve. Topa Jesu pen, kei pen thu ka hi, mataw, I am the Logos, kei pen thuman thutak nuntakna ka hi, ci-in ah, Topa Jesu pen Pasian tawh omkhawm maw leh, tua leh Pasian nih maw leh cih theih hi. Ahi zongin ah tua teng i tel nadingin ah, a masa pen in ah, den a Lai Siangtho, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na sungah, Israel-te aw, za un, eite Topa Pasian in Topa khat bek hi, Pasian khat bek hi, ci-in ah, Johan a lian 4 a neu 24na sungah, Pasian pen a kimu thei lo kha hi, Amah a biate in ah thuman thutak le kha lamlahna tawh bia ding uh hi ci-in ah Pasian pen kha hi ci. Tua khit tak ciang Kha Siangtho i cih tak ciangin Pasian pen God is holy. Holy, God is spirit. Pasian pen kha hi in ah God is holy. Tuate gel a gawm uh tak ciang kha hi in Pasian a pen siangtho ahih manin Holy Spirit, Kha Siangtho hong suak in ah. Tua ahih manin Pasian pen khat, amah pen kha. A kipat cil in ah thu na om a ci, den a pen Pasian pen kha hi ci. Kha hi ci, Pasian pen khat hi ci. Tu khit tak ciang a kipat cil in thu na om a, thu na om a, thu pen Pasian tawh na om khawm hi ci. Tua teng khempeuh i theih nadingin ah a kipat cil in ah Pasian pen kha hi ci. A nuai-ah, den a Lai Siangtho en kik pak le hang in ah Greek Lai Siangtho ah maw, Greek ah, hiah Google ah zong na search le uh cin, na zong le uh cin, Greek Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, a kipat cil in thu na om a, thu pen Pasian tawh na om khawm a, tua Pasian pen thu hi ci se ai ve. Lehbulh maw. Tun en pen thu pen Pasian hi ci ai ve. Ahi hang Greek te in ah tua Pasian pen thu hi ci. Lehbulh. Tua hi ciang Lai Siangtho pen Greek khawng siam le hang in ah, Greek sung khawng, original sung khawng pen a lunggulh huai dan. Tua tawh kisai in ah bang gen nuam lai hiam cih leh, Paul in a laikhakna khempeuh ah i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist hehpihna tawh ci tangtang ai ve. Hopihna hi ta leh a tawpna ah benediction a piakna khempeuh ah, tua pen a Greek lai ah pen kai ci ai ve. Tua pen bang ei a conjunction hi in ah, ei grammar Manglai a ukte a ding a en hi in ah, God the Father and our Lord Jesus Christ ci a Manglai a kikhia ziau in en kizang. Ahi hang Greek ah pen tua dan na hi lo ci ai ve. En tawh zong kizang thei ei. Even ci in ah, Mangte in ah even ci in ah, ei pau a zong ahi zong kici thei. Gentehna bangin ah i Pa Pasian zong ahi Jesu Khrist, even maw, zong ahi Jesu Khrist ci mawk ai ve. Tu hi in ah Greek pen theih huai kei bang tawlkhat, Lai Siangtho sang ka kah lai uh a pen a tua dan a, a doctrine lam uk lo lo i cia, Pasian thu lam a bang cia a thuthuk lam uk lo i ciang a, Greek pen ko bang limsin peuhmah in ah lesson 40 ciang bang nih vei khauh nih bang pai kai ve. In ah New Testament bang tua hun lai a kisim thei pian e, Lai Siangtho thak bang kisim thei pian. Ahi hang a en tua lai a tua lam sang dan a uk lo in, tua Delhi ka om ciang a pen ka sim kik ding la ka thadah in, ka siapa kiang a Greek, nang a sum hong pia in la Greek kah khawm ni ci a ngen ngen kai ve. In ah ahi hang tua teng tawh len tawh kituak in ah, tu hi kei leh Greek zong sin nuam in ah, tu hi in ah Greek pen thupi mahmah in ah, den a ka cih ei Zo Mang Lai Siangtho sungah our God the Father and Lord Jesus Christ ci ziau in en tawh hi ziauziau e. Ahi hang a tua Greek sungah pen en a a kizat kei leh even a a khiatna om hi ci. Tua even cih ciang a pen i Pa Pasian ahi, i Pa Pasian ahi kei leh i Topa Jesu Khrist cihna zong kizang thei in ah, i Pa Pasian zong ahi i Topa Jesu Khrist cihna zong kigen thei. Tua dan a Greek pen na na thuk lut mahmah hi. Khai leh tua pen tua ci koih ni in ah, in ah hih lai mun ah Greek ah pen a kipat cil in thu na om a, thu pen Pasian tawh na om khawm a, tua Pasian pen thu hi ci in ah Greek in ah leh khiat uh hi. Tu hi in ah number khatna ah Pasian pen thu hi ci. Pasian pen Lai Siangtho sungah thu hi ci. A kipat cil in thu om a, thu pen Pasian tawh om khawm a, tua Pasian pen Johan a lian 1 neu 1na sungah thu hi. Tua Pasian pen thu hi ci in ah den a i gen khin zo a. Tua khit tak ciangin ah Thuhilhkikna a lian 4 a neu 12na bang na gen hiam cih leh, mei sung panin Topa in note kiangah thu hong gen hi. Note in a awging na za uh a, ahi zongin amah mu loin awging bek na za uh hi ci. Pasian pen thu maw? Ei pau a pen kammal, tu in ah i paukhak, tun kei bang pen kong paukhak pen kei i kammal, a Lai Siangtho in ei a en ci lehang the word of Parpi hong suak ai ve. The word of Cin Sian Pal ka min pin lo lehang in ah lela zawzen maw? In ah Muangnu in ah i naupangte zong pen amau zong kheltat ci ding maw? Zi ka pai uh tak ciang a Walmart ah hong mu lo ciang a, "Hei! Cin Khan Pal koi tak om dia?" hong ci. Ka minpi zong man lo lai, hong lo la lai na, "Cin Khan Pal koi om diam?" ci. Ka nuih la za ka heh la suak dektak e maw? "Hei, Cin Khan Pal," hong ci la lai ve. Tu dan a hih lai mun ah mei sung pan Topa in note kiangah thu hong gen in ah, Note in a awging na za uh a, Thuhilhkikna lian 1 neu 12na, a awging na za uh a, ahi zongin bangmah mu loin awging bek na za uh hi ci. Tu Pasian pen kha ci-in ah i gen tak ciangin Pasian i hihna hi-in ah, ahi hangin ah kammal i gen tak ciangin Pasian i pauna hi-in ah, tua a pau pen action kici leuleu in ah. Tu hi-in ah hih lai munah tua i genna pen den lam ciangin ah damdam in ah sianpia sung nuam hi manin ah, Hebru a lian 11 a neu 3na sungah Pasian kampauna tawh leitung le vantung piang a, tua i muh theihna a om nai lo khempeuh pen i upna bek mah tawh a kam panin ah Pasian in a pulak hi ci-in ah i um hi ci ve. Leitunga omna khempeuh pen Pasian in piang hen ci-in ah a gen tak ciangin piang hi cih pen eite in ah upna tawh i thei hi ci-in ah Hebru a lian 11 a neu 3na na gen hi. Tua khit tak ciangin ah Piancil a lian 3 a neu 8na ah, a nitak cek ciangin huan sungah Topa Jesu hong paina a ging. Topa Jesu bang ci kha liang a ngei. Topa Pasian ci phot ni maw, Lai Siangtho ah ya. Den lam ciang gen nuam la. Topa Jesu pen Pasian ahih na prum dong luang kisat to, Adam huan sung, Adam huan ci, Eden huan sung bangah Topa Jesu bang ci kha liang ei. A nitak ciangin huan sungah Topa Pasian hong paina ging amaute in za uh a, Pasian a paina ging za in ah, amau pen Pasian i muh ding ut lo in ah bu uh hi ci. Tua lai munah i deih pen in ah a ging maw. Tua khit tak ciangin ah Late lian 33 a neu 6na ah, Topa kampauna tawh vantungte piang a, a kam pana a hutsanna tawh vantung nate piang hi ci. Pasian kampauna, Pasian awging, Pasian kammal pen Pasian i thu, Pasian i kammal hi ci ve. Tua ahih manin ah hih lai munah Jesu pen thu hi. Thu pen Pasian tawh omkhawm hi a cih ciang, thu a cih ciangah ei lai-ah pen bangci ding hiam aw, i tel loh nadingah Satan na hong sem tawh kibang e. Bang hang hiam cih leh kammal cih leh, tua hi leh pen kitel e maw, kammal cih leh kitel. In a Mang lai-ah pen the word of God ci ve. In the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God ci ngiat hi ve. A kipat cilin thu om hi. A kipat cilin kammal om hi. A kipat cilin kammal om hi mawk ahi ve. Thu om hi. En pen thu i cih cianga a tuampi tawh kibang. Ahi hangin ah hih lai munah Pasian in thu a gen nak a leh na piang. Tua Pasian pen thu a gen nak a leh na piang ahih tak cianga tua Pasian kammal le Pasian pen a tuam peuhmah hi lo in ah, kikhen loin midangpi hi lo hi cih pen Lai Siangtho in ah na na gen hi. Khai leh Ezekiel a lian 6 a neu 1na ah, Topa in kei kiangah thu hong gen a, thu hong gen a, Topa in a kammal pulak in ah. Tua khit tak ciangin ah Micah a lian 2 a neu 7na sungah, Topa a lungtom ta a, hihte khempeuh ama bawl mah ahi lo ahi hiam a cih ding uh kilawm lo hi. Ka thugenna kammalte a thuman mite adingin a hoih lo hi lo ahi hiam? Pasian kammal pen thu hi ci-in ah tua lai munah zong na na gen in ah. Tua khit tak ciangin ah Jeremiah a lian 15 neu 16na, na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute kei adingin kipahna le lungdamna hi ci. Tua ahih manin ah hih lai munah i et tak ciangin ah, Lai Siangtho mun tuamtuam i et tak ciangin ah, thu cih limlim, Pasian kammal cih limlim pen Pasian i nasepna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun zong, en zong i naupangte kiangah, hei, hong pai pak sin ci-in ah gen in ah pulak kha leng amau hong pai ve, tua pen i action ahi ve. Ahi hang tua ka thu ka kammal le kei pen a tuamtuak cih bang hi vet lo in ah, pumkhat mah hi-in keima sungah thu ka ut zahzah ka dam sung teng pen pulak thei mawk ka hi ve. Tua mah bangin ah Pasian zong pen, amah pen a hihna ah pen kha hi-in ah, amah pen khat bek hi-in, ahi hang a ut bangbang ah pau thei in, tua a pau kha pen action kici-in, tua pen thu, Pasian kammal ahi ve. Tua pen Johan a lian 1 a neu 1na sung bang na gen hiam cih leh, a kipat cilin thu om a, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a cih tak ciangin, tua a kipat cil a thu om pen, Pasian kammal pen a sungah a ut bangbang, a ut zahzah pau kha thei in ah, bei hun nei lo. Pasian pen nuntakna kipatna, a pau khak khempeuh lah a piang lo khat zong om lo. A ut a leh sisak thei ei, a ut a leh hingsak thei ei, piang hen ci ei. Piancil a lian 1na pan simsuk lehang, piangsak suk ziahziah ei. A kampauna tawh na khempeuh piangsak thei. Tua pen Pasian in ah ama i action hihna hi-in ah, tu a kammal pen ama i hihna hi-in ah, a action hihna hi-in ah, a tuam dang hi loin, tua pen ya hih lai munah Johan in ah tua Pasian pen thu tawh omkhawm hi a cih ciangin ah Pasian nih pen Pasian nih omkhawm in tukhawm lenlan cihna hi loin Pasian sungah tua thu ahi a bei thei lo, amah kha ahih manun nuntakna tuinak tua thu pen a kimtakin om hi ci-in ah a na genna hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua khit tak ciangin ah gen ding ci leng pen i gen nop tam in ah hih lai munah tua a nihna ah tua hong paisuk ziau ning in ah hun saupi bel hong la tuan kei ning in, hun saupi hong lak sawm keng in ah a nihna ah a kimu thei lo Pasian pen thu in kilak hi. A kimu thei lo Pasian pen tu-in ah en mu thei lo ve Pasian pen. A hangin ah thu in hong kilak hi ci. A kitel masa penpen dingin ah tu laitak khiat a dingin ah Lai Siangtho kammal tawh Pasian hong kilak ahi ve. Lai Siangtho sungah Pasian in ah a kammal tawh hong hopih, tua pen amah kimu thei lo ahih ciangin a thu tawh hong lak, hong kilak. Tu-in ah hih lai munah a nihna ah a kimu thei lo Pasian pen a tawntung pana a tawntung a om Pasian pen a kammal tawh hong kilaksukna pawlkhat ensuk le hangin ah Samuel masa a lian 3 a neu 21na sungah, tua ciangin Shiloh ah Topa kilang kik zelzel hi. Shiloh ah Topa mahmah Samuel tungah kilangin thu gen a, Samuel in mite tungah gen sawn hi. Tua ciangin Israel-te khempeuh in Samuel thu a zui uh hi. Samuel kiangah Pasian a kilak tak ciangin ah Pasian in ah hopih. Tua pen Pasian in ama kammal a thu tawh, mataw, Lai Siangtho a in gen le hangin ah a thu tawh hopih in ah Pasian pen Samuel kiangah thu tawh kilak hi ci. Tua khit tak ciangin ah hiah dena i gensa mah bangin ah thumgawm Pasian a omte in ah Pasian nih, Pasian thum cih bangin ah Pasian pen a thu pen a tuam. Tua khit tak ciang Pasian pen a tuam cih bang amau ngaihsutna bang Pasian pen tua dana kilak hi lo in ah Pasian pen amah pen ama i hihna pen Pasian khat hi in, a hangin ah ama sungah a om zahzah, a ut zahzah a genkhak tak ciangin tua pen Pasian thu, Pasian a thu tawh omkhawm cihna hi in ah. Tua ahih manin ah tu laitak i kim i pam ah Pasian pen nam thum banga upna pen tam cih taka tam ahih tak cianga eiman i nuntakna sungah pen i kikep mahmah ding pen nakpi takin ah thupi hi. Bang hang hiam cih leh tua bangin ah Lai Siangtho hoihtakin ah ngaihsun loin, hoihtakin ah kan loin ah, en hoihtakin ah Pasian tawh kizopna i neih kei leh pen bel a ki-umkhial ding a ol mahmah hi. Ahi zongin ah hih lai munah Lai Siangtho in ah pen Pasian pen khat bek hi in ah, tua khit tak ciangin ah amah pen thu tawh Pasian omkhawm hi a cih tak ciangin, dena i gensa mah bangin Pasian i kammal a pulak masaksak pen thu hi pahpah ahih manin, na piang pahpah ahih manin ah amah sungah thu a dimtakin om in, a sep nai lo zong a dimtak om in, a sepsa zong tampi tak om in ah amah le a thu pen kikhen thei lo hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua pen midangte up bangin ah Pasian pen nih hi peuhmah lo in ah Pasian khat hi cih pen a thakin ah gen phapha nuam hi hang. Khai leh Lai Siangtho a dang ensuk lai pak ni in ah, hiah Pasian a thu tawh hong kilak khakna Piancil a lian 1 a neu 1na sungah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci. Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci. Tua banga vantung le leitung a piansak pen Pasian in ah ama kammal tawh om hen, piang hen ci-in ah a pulak tak ciangin ah piang pah hi. Tua khit tak ciangin ah Piancil a lian 1 neu 3na sungah khuavak piang hen ci leuleu in ah khuavak om hen ci-in ah khuavak om pah hi. Tua khit tak ciangin ah Piancil a lian 1 a neu 6na pan 7na i et tak ciangin tuite laizangah van kumpi om hen la, tua van kumpi in tui le tui kikhensak hen ci-in ah a gen bangin ah piang pah in ah, tua khit tak ciang Piancil a lian 1 a neu 9na sungah vantungte nuai-a om tuite mun khatah kigawm hen, leikeu tung, leikeu kidawk hen ci-in ah a gen bangin ah piang pah hi ci-in ah hih lai munah kimu hi. Tua khit tak ciangin ah Late a lian 56 a neu 10na sungah a thu ka phat Pasian sungah, a thu ka phat Topa sungah ci-in ah Late lai-at pan ah na na gen ngiat in ah Pasian in ah a kamsangte hi ta leh, a mizatte tungtawnin amah in ah a thu tawh kilak in ah, Pasian pen amah kha ahih manin kimu thei loin, ahi hangin ah Pasian ompihna amau bangci thei hiam cih leh Pasian aw za hi se ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah eite lakah Pasian hong ompihna en bangci theih ding hiam cih leh, khat veivei tak ciangin nopsakna hong kia in, i sungah lawpna hong guan in, Kha Siangtho in hong lawng in, khat veivei tak ciangin ah hopihna aw kiza thei ve. Tua hopihna aw i zak tak ciangin, aw, Pasian in hong ompih ei, ci-in ah Pasian eite lakah hong kilak ei, Pasian eite lakah hong pai ei, kici ei ve. Bang hang hiam cih leh ama aw i zak pen, ama aw i zak pen, amah pen i kiangah hong pai cihna hi pah ei ve. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Isaiah a lian 55, a neu 10na pan 11na en suk pak le hang in ah, bang hang hiam cih leh vantung panin guahtui le vuk hong pai-in amaute ciah kik loin, leitung kawtsakin, kungnote mengin selkhiasak a, khaivawhpa khaici pia-in a nepa tungah a na piak mah bangin, keima kam panin a paikhia ka thu zong tua mah bang ding hi. A hawmpi-in kei kiangah hong tung kik lo ding a, keima ngimnasa bangin tangtungsakin, amah ka sawlna thu tangtung ding hi, ci hi. Hih lai munah Pasian kammal a hong paikhia thu pen Pasian lungkimna, Pasian deihna a tangtungsak ahihna hong kilangsak hi. Pasian in a sep khempeuh, a piansak khempeuh pen a kammal lo tawh, a kampauna lo tawh Pasian in a sep khat zong om lo hi. Isaiah a lian 45 a neu 3na hi ta leh, Thuhilhkikna a lian 8 a neu 3na i et tak ciangin ah, Pasian in ah a kampauna tawh na khempeuh piangsakin, tua hi tak ciangah tu kampauna i cih, kammal i cih, tua thu pen Pasian i action ahihna, a gamtatna, ama i nasepna hi. Pasian i cih pen den a i gen mah bangin ah Pasian khat bek hi in ah, ahi hangin amah pen ahihna taktak ah kha hi in ah, ahi hangin thu hong gen tak ciangin tua a thu, ama i kammal pen thu hong hi kik ta in ah action hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai munah Johan a lian 1 a neu 1na i et tak ciangin, thu pen Pasian tawh omkhawm hi a cih tak ciangin ah, thu pen midang hi loin ah Pasian i kammal pulak khakna, Pasian genkhakna hi mawk hi. Tuni in ah hih lai munah, gentehna khat in gen pak le hang in ah, U Lian bang pen, Siapa bang pen, amah a tuam, den a hong gen a thu teng a tuam ci-in ah, amah pen a tuam. Tua khit tak ciang den a a gen a kammal teng pen Sia Sawm Lian B ci pong mawk leng khiatna om thei lo ding ve mate. Ai na, amah pen den a, amah ahi mah bangin ah a genkhak khempeuh pen zong ama sung pan a hong paikha hi in ah, a sungah zong a gen loh tampi tak om lai hi. Tua mah bangin ah Pasian zong pen thu hi in ah, a kammal sungah, ama sungah thu a dim tak om in ah, tua ahih manin ah midangte bangin ah, thu tawh Pasian omkhawm hi a cih tak ciangin, mi nih a omkhawm cih bang hi loin, ama sungah vangliatna a dim phitphet, a pusuak khin hi ta leh, a pusuak nai lo hi ta leh, thu a om zihziah vangliatna action ahihna a gen hi mawk hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Johan a lian 1na ah, a neu 1na i et tak ciangin, tua lai munah Topa Jesu min pen dawk nai vet loin, Topa Jesu zong suak nai lo hi. Ahi zongin ah tulai biakna tampi takte in ah, za ah 99 te in ah pen, hih lai munah a kipat cilin thu om a, thu tawh Pasian omkhawm hi a cihna ah, Pasian le Jesu omkhawm khin hi, ci-in ah upna nei hi. Tua pen man mahmah lo hi. Man vet lo hi. Tua hi tak ciangin ah hih lai munah bang na gen hiam cih leh, a nuai-ah tua thu pen Pasian hi ci-in ah, Pasian khat bek i hihna le a nasepnate pen hong gengen in ah, a tawpna ah Johan a lian 1 neu 1na sungah tua thu pen Pasian hi ci-in ah hong khup hi. Hai leh hih lai munah Pasian i kammalte pen Lai Siangtho in bang na gen, bang na ci gen hiam cih leh, Pasian i thu pen Lai Siangtho in bang na ci gen hiam cih leh, tua ahih manin Pasian thu in a tawntungin Pasian nasepna khempeuh pen thukimpih den ahihna hoihtakin i mu thei hi. Pasian aw ahi Pasian thu in Pasian ompihna hong kilangsak hi. Mate, tua ciang Pasian thu, Pasian kammal ahi kei leh Pasian aw pen Pasian nasepna ahihna Lai Siangtho in mun tampi takah hong gen hi. Tua Pasian kammal i cih, dena Johan in ah thu tawh Pasian omkhawm hi a cih pen, tua Pasian kammal i cih, Pasian thugen i cih pen hih lai munah Lai Siangtho mun khatah, mun pawlkhatah bang na gen hiam cih, bangcin na gen hiam cih leh, Late lian 29, a neu 4 le 5, Late lian 68, a neu 33, Late lian 89, a neu 13, Isaiah lian 40, a neu 10, Isaiah lian 51, a neu 5, Isaiah lian 53, a neu 1, Isaiah lian 59, a neu 16, Isaiah lian 63, a neu 12 te ah pen, dena thu a kici pen Pasian khut hi ci ve. Pasian khut bang hang hiam cih leh, ama kammal tawh na bawl ahih cianga maw, piangsak hi ci. Tua khit tak ciangin ah, Pasian taklam khut ci-in ah, Late lian 18, a neu 35 na, Late lian 98, a neu 1 na, Isaiah lian 62, a neu 8 na, na na gen leuleu. Tua khit tak ciang dena thu pen, Johan in ah, Pasian tawh tua thu omkhawm hi a cih, tua a thu pen, hih lai munah, Pasian kam pana hong paikhia teipi ci leuleu ahi ve. Isaiah lian 11 a neu 4, Late lian 23 a neu 4. Tua khit tak ciangin ah Late lian 2 a neu 9 na ah thu i cih pen Pasian teipi hi ci. Mi hi lo maw? Minam dang hi lo. Pasian dang hi lo. Pasian kammal ahi tua thu tawh Pasian omkhawm hi a cih tua thu pen Pasian dang khat hi lo in ah, hih lai munah Late lian 119 neu 15 na ah Pasian khuavak ci ve. Thy word is a lamp unto my feet, a light unto my path. Na thu in lam hong lak meivak hi a, ka lampi ah khuavak ahi ci. Na thu ci ngiat ahi ve. Pasian thu maw? Tua ahih manin ah tua Pasian thu pen khuavak hi na na ci. Isaiah lian 2 a neu 5, Late lian 36 a neu 9, Johan a lian 1 a neu 4 le 5 na, tua thu pen khuavak hi, tua thu in khuavak hong tun hi ci. Tua hi ciangah tua thu pen Pasian dang hi lo in ah, tua Pasian kammal, Pasian nasepna hihna hong kilang hi. Tua ciang a nuai-ah en suk lai lehang, Pasian namsau, Isaiah lian 1 a neu 20 na, Hebru lian 4 a neu 12. Mataw, Pasian thu nungta in, langni a hiam namsau bang hi a, guh le tang kituahna, guh le guh ngek dongin khenkhia mang thei hi ci. Tua pen Pasian thu hi in ah, tua pen dena Johan in ah, thu tawh Pasian omkhawm hi a ci hi in ah, tua Pasian thu pen Pasian kammal sung pana hong paikha hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian vangliatna le minthanna ci leuleu ei. Hebru lian 12 a vekin gen nawn kei ni in ah. Tua khit tak ciang a kangtum thei Pasian mei ci, Jeremiah lian 23 a neu 29 na te ah. Tua ciangin ah hong tomlak sung ning in ah, Pasian kamciam khaici ci in ah, Piancil a lian 3 a neu 15 na. Pasian thu pen khaici hi ci. Tua ahih manin ah tua thu teng i etsuk tak ciangin, Johan in ah Pasian tawh tua thu omkhawm hi a cih pen, tua thu pen Pasian dang hi peuhmah loin Pasian kammal hi. Ama kammal panin na a piangkhia, Pasian kam pana paikhia teipi, Pasian khuavak, Pasian namsau, Pasian khaici, Pasian vanzat a kangtum thei meikuangpi hi ci in ah na na gen ahih leh, Pasian i vanzat, Pasian i vangliatna hi in ah, thu pen Pasian tawh omkhawm hi a cih ciangin Pasian dang hi loin Pasian i gamtatna khempeuh, kampauna khempeuh hi mawk hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin a tawpna Johan in bang na ci hiam cih leh, tua Pasian pen thu hi ci. Tua thu pen Pasian hi ci. Johan in a tang khatna ah thum bang tawh a kibang ding a gen hangin ah, Pasian hi in ah, a kipacil in a om cil in, a kipacil a om pen thu hi in, na khempeuh pen thu hi in, Pasian tawh omkhawm in a cih ciang tua thu pen Pasian kam pana hong paikha thu hi in ah, tua Pasian mahmah pen thu hi ci in ah, tua lai munah na na gen in ah, tua khit tak ciangin ah, Pasian tawh dena i genna gen kik pak le hang in ah, tuak kik pak le hang in ah, Pasian tawh omkhawm a cih tak ciangin ah, khatna ah i tun thu pen Pasian kammal hi in, Pasian aw hi in, tua Pasian aw pen Pasian in ah Adam te a hopih tak ciangin ah, a ging in ah, a hopihna, Adam ah koi ah om na hiam a cih pen Pasian thu hi in ah, tua khit tak ciang Samuel te a hopih tak ciangin ah, a aw a zaksak pen Pasian thu hi in ah, tua khit tak ciangin ah Paul bang hi leh pen Topa Jesu in ah, kei nong bawlsiat Jesu hi ing a cih pen Jesu i aw a thu hi in ah, tua Pasian thu pen Pasian tawh kiomkhawm, bangci a kikhen cih bang om thei lo. Tuni-in ah ei le i kammal kikhen thei lo. Tuni-in ei i nuntak sung teng pen, i thu pen, i kammal pen gingging ding, paupau ding hi mawk hi ve. Pasian pen kha ahih manin ah a thu pen bei ngei lo ding. Tua ahih manin ah thu i cih pen om tawntung ding. Pasian tawh thu omkhawm a cih tak ciangin ah Pasian nih omkhawm cihna hi peuhmah loin, Pasian pen a thu tawh omkhawm tawntung, action tawh omkhawm tawntung, a sungah vangliatna dim tawntung cihna hi-in ah Pasian pen thu hi ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah a thakin ah i sungah thahatna guan ngiat ta hen. Tu thu pen Pasian thu hi-in, tua a thu hong thunsuk pen Pasian thu hi-in, a Pasian mahmah zong i sungah hong om cihna hi pai ve. Pasian in ah piang hen ci-in a gen tak ciangin na piangin a khat lam panin gen leuleu le hangin pen Pasian mahmah va pai-in va bawl cihna hi leuleu ahi ve. Pasian in ah dawi, Pasian min tawh dawi i hawlkhak tak ciangin, Jesu min tawh dawi i hawlkhak tak ciangin ah, tu dawi pen tai in ah, en pen a, i kammal a Jesu min tawh dawi hawlkha in, tua tak ciangah a taktak a pen kha sungah en le hang, Jesu in ah ama vangliatna tawh amah pai in ah viusa, tua dawi vangliatna pen a hawlkha hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah thu khat i gen tak ciangin ah vangliatna om hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho tawh a kidimte maw guai, a hamphat dan uh. Kha Siangtho tawh a kidim i cihte pen Pasian kha pen ama sungah om in, tua gen khempeuh pen nuntakna hi pahpah ve, tua pen thu hi pahpah ve. Tua hi tak ciangah thu ngen le lah Pasian dawng ei, thu gen le lah mi piangthak ei. Tua khit tak ciangin ah a ngimna gelna bang tangtung uh ahi ve. Tua hi tak ciangah a bei thei lo Pasian Kha Siangtho vangliatna i sungah Topa in ah hong tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian tawh thu omkhawm i cih tak ciangin tua Pasian sungah thu khempeuh, dotna khempeuh, a piang thei lo khempeuh, piangsak theihna khempeuh, vangliatna khempeuh a sungah thu om in, a ut hunhun a pau, Pasian pen a ut hunhun a pau. Thu i nget tak ciangin ah hong dawng in ah, gentehna bangin ah puan khat i deih leh Topa puan hong pia uh i cih leh pen aman hi hen a cih leh piang hi pah hi ve. Bang hang? Ama sungah thu vangliatna a dim taka om hi mawk ahi ve. Tua Pasian tawh thu omkhawm. Halleluiah. Halleluiah. Ama sungah thu a dim a om. Amah mah pen thu hi khin, vangliatna hi khin. Halleluiah. Tuni in ah i sungah thu hoih thu manpha hong dim ta hen. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho thute hong dim ta hen. Khai leh a nuai-ah en suk pak le hang in ah, tua a kimu thei lo Pasian thu, tua a kimu thei lo Pasian pen, hih lai munah a neu 14-na bang na gen hiam cih leh, tua thu mihing hong suak in kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia a neihna ka mu cian uh hi. Hih pianzia pen Pasian Tapa khat bek hihna tawh a neih pianzia hi ci. Thumgawm Pasian a umte in ah, pawlkhat in a mate, tua thumgawm Pasian a umte lakah zong nam nih kikhen in ah, den a i gen mah bangin Pasian khat lakah thum a ci om ei. Pasian thum mah lakah, Pasian khat lakah thum a ci om mah bangin Pasian mahmah thum pha a ci zong om ei. Ahi hangin ah hih lai munah tua den a thumgawm Pasian pawlkhat in ah, hih lai munah Topa Jesu a suah ma in ah thu tawh Pasian omkhawm hi a cihna uah pen, amau pen Topa Jesu omsak khin ahi ve. Ahi hangin ah hih lai munah Johan in ah a lian 1 a neu 14-na ah tua thu mihing hong suak in ci pan ahi ve. Den a thu tawh Pasian omkhawm hi ci a gen khit pekpek pekpek, a neu pai suksuk pai suksuk in ah, a neu 1-na a gen pen a neu 14-na ah Jesu suaksak pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua thu pen mihing hong suak in ah kote lakah hong om hi ci in ah, tua thu pen mihing hong suak in citak mahmah ahih manin Pasian pianzia neihna kician mahmah hi ci. A kipat cil a thu tawh omkhawm pen Jesu hi leh hih lai munah na na gen pan lo ding. Ahi hangin a kipat cil a thu tawh omkhawm, Pasian tawh omkhawm pen Jesu cih na na gen lo in ah, tua Pasian tawh omkhawm thu pen Pasian action, Pasian gamtatna, Pasian hihna a kampauna ahih manin, tua a kampauna in ah a neu 14-na ah tua a kampauna Pasian thu pen, tua thu mihing hong suak in ci ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh a omkhawm tua thu pen mihing hong suak in ah, Mary gil sungah Amah hong paita ding ahih tak ciangah Mary gil sungah van le lei piang hen a cih mah banga Mary gil sungah mihing piang oh ci-in ah mihing hong piangin, tua mihing hong pian tak ciangin tua Jesu pumpi pen Mary in ah hong pai in ah, hong pai tak ciangin ah, tua hong suakkhak tak ciangin ah a min Jesu ci-in ah kiphuak in ah, tua thu pen mihing hong suak in ah, tua thu pen mihing hong suak in ah a min Jesu kici in ah, tua khit tak ciang hong suakkhak tak ciangin Emmanuel, Pasian, eite tawh Pasian hong omkhawm ta hi ci-in ah, tua lai munah Pasian pen a kimu thei lo Pasian pen pumpi nei in ah leitungah hong pai hi. Halleluiah. Lamdang ka sak mahmah pen Pasian in a bawlsa leitung van a tuamtuam tampi lakah amah mah kingiamkhiat a, leitungah hong pai a, mihingte mawhna tan dingah hong pai pen Pasian hong itna lamdang sa ing. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte ki-itna hi leh i hoihna, tawmcik i kihuh theihna, i kingaihna, i ci le sa tungah kinga thei ding a. Ahi hang Pasian in pen na khempeuh a bawlpa'n pen a bawlsa nang le kei hong tan dingin ah, eite mawhna pua dingin pumpi nei in ah hong pai in ah, leitungah hong pai pen ama dingin a baih ding thu hi lo hi. Halleluiah. Baih vet lo ding hi. Halleluiah. Baih lo cih taka baih lo ding. Ahi zongin ah bangzah takin ah hong itna hong lak hiam? Halleluiah. Tua hi tak cianga Topa Jesu Mary sunga hong, a gil sunga hong gaikhak Topa Jesu pumpi pen Adam te tung pana hong piang mawhna hi lo ahih manin ah, damdam in ah hong zo toto ning ei. Hong piang mawhna hi lo ahih manin, mawhna guizui a hong piang hi lo ahih manin ah, tua Jesu in mawhna bawl lo a van pumpi hi mawk ahi ve. Halleluiah. Siampi Laibu sung na sim le uh cin, sim le hang bang kimu hiam cih leh, a zak nop kei phial zongin ah, pulpit tung gen ding a kilawm ahih kei zong gen pak leng hi in ah, pasalte a nin a na a paikhiate, tuate pen them zong na lawng kei ding uh hi. A tutna zong na lawng kei ding uh hi. Ni sagih mateng kisiansuah lo ding, ni sagih a cin ciang na pum uh kisil ding uh hi ci ve. Bang hanga tua ci hiam cih leh, tua pen Adam guizui a mawhna hi ve. Tua mah bangin ah, denai cih mah bang numeite tawh kisai bang zong gen le hang, numeite amau i pulpit tunga gen dia kilawm ahih kei zong a, numeite i khasial laihuannate pen, tuate pen a neih laitakin na neh kei ding uh hi, na lawng kei ding uh hi, ni sagih khit ciang na kisil siang ding uh hi. Bang hang, tua pen nin ci-in ah amau a siangtho lo ci-in ah Lai Siangtho in ah nong na gen ahi ve. Numei le pasal. Ahi zongin ah Topa Jesu leuleu pen tua mawhna pana hong paikha, Adam te i guizui a mawhna pana hong paikha hi lo ahih manin, amah pasal tawh mawhna pana hong paikha hi lo ahih manin, amah Pasian kammal mah in ah piang hen ci-a a gil sunga van le lei a bawl mah bangin piang hen a cih cianga, aw ka pumpi ding piang o a cih tak cianga, a pumpi dinga mihing bang lian Mary sung pana hong pusuak kha in ah, tua pen a min Jesu kici-in, mihing bang lian ahih mah bangin ah mawhna a bawl lo bek hi in ah, amah pen van pumpi hi in, ahi zongin ah tua pumpi in pen nang le kei bangin ah na thei, gilkial thei hi. Halleluiah. Haksatna tuak thei hi. Tua hangin zong i mawhna tangin singlamteh tungah hong thuak tak ciangin nasa mahmah hi. Nasa mahmah hi. Ahi zongin ah dena i gensa mah bangin a kipat cilin thu om a, thu tawh Pasian om khawm a cihna bangin ah Jesu i, tua Jesu pumpi pen, Jesu a kipat cila om Jesu pen, mihing bangin ah tua, bang ei a, Mary sungah hong suak i Pasian na khat hi leh pen, amah pen mite um mah bangin ah tua Jesu pen a hong suah cilin ah Pasian hi pah leh, tuna a tawm khat a hong show pian ding maw, a tawm khat na ngai pak leu cin. Hong suah phet in ah Pasian hi pah in ah hi leh, aman natna sanna ci bang thuak thei lo dei ve. Si thei lo dei ve. Pasian pen si thei lo ahi ve. Ahi hangin ah tua Mary sungah hong suak pen mihing pumpi ahih manin ah, pumpi bek hi in ah, amah pen pumpi bek ahih manin ah, tua Pasian Kha Siangtho in ah ama i a sunga hong luah tak cianga, ama pen a pumpi, Jesu pumpi tawh hong kigawm tak cianga, tua pen Pasian hi-in, ahi hangin ah Pasian nih hi lo. Khat pen Pasian hihna, Pasian hihna, mihing hihna ah za a za, mihing i cih pen tua hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh tungah a kithah tak ciangin a nuntakna, ci le sa nuntakna hi a sisan teng paikha kidawt, a pangpi kidawt i cih tak cianga, tui le sisan hong luang kha hi a cih pen si taktak ei cih etsakna hi ve. Mihing pen i sisan a bei tak cianga kisi ta, mihing lam pan. Ahi hangin ah tua a hana a kivui laitakin ah, Jesu hana a kivui laitakin ah, tua amah Pasian, ama sunga om a kha ahi Pasian pen, tua a kha ahi Pasian pen, a Lai Siangtho a tisen bel pai nawn kei ni in ah, tua ni thum sungin ah aman gupkhakna thu va genin, a ni thum hong cin tak ciangin a luang sungah lut in ah sisan i munsan teng aman hong luah in ah, sisan tawh nungta nawn lo in ah, tua sisan munah a Topa Jesu Pasian i kha hong nuntak tak ciangin, tua pumpi taksa pen, taksa pen a tang theih lo hi mah taleh, sisan hanga a nungta thei pumpi pen sisan tawh hi nawn lo in ah, Pasian a sungah dimin tua khempeuh, a pumpi khempeuh pen nuntakna hong ngah to hi. Halleluiah. Tua tak hi ve Pasian, Pasian glorified body i cih pen maw. Tua hi in ah tua glorified body a hong suah tak ciangin Pasian hihna hong hi pan in ah, Pasian hong hi taktak pan ahi ve. Tua mah pen Pasian hi kei cihna bel hi tuan lo. Ahi hang tua mah pen mihing ci le sa la nei tak ciangin ah van ci le, van kha la nei. Ahi hang mihing ci le sa ahihna pana pen, mihing ci le sa ahihna pana pen a gilkial thei ve. Ahi hanga Pasian hihna pana pen na bawl thei. Ahi hanga pen hong sih tak cianga tua sisan khempeuh, mihing hihna khempeuh, mawhna khempeuh hong bei, hong puak khit tak cianga, ama sungah Pasian a full taka tua a pumpi sungah hong lut tak ciangin a pumpi tawh hong thoto, hong thoto in ah, tua khit tak cianga tun vanglian Pasian hihna tawh amah pen thoto in ah, tuni in ah eite i biak Pasian Jesu pen Kha Siangtho tawh hong omkhawm. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah tua hong suak Jesu pen Pasian ama pumpi hi ngiat. Ama i pumpi mah tawh Lai Siangtho sungah kei a dingin biakpiak nadingin pumpi khat nong vaihawmsak hi ci ngiat ahi ve. Tua hi tak cianga, in ah, tua dan a i gen tak ciangin a kitel lo tawh kibang maw, a kitel lo tawh kibang. Ahi hang Pasian nih hi peuhmah leh mah tawh, dan a i gen mah bangin ah, Jesu pen Pasian in, Pa Pasian bang pen Pasian hi leh, singlamteh tungah Pasian pen si thei lo ahi tak cianga, tua hi tak cianga si lo ding hi mawk ahi ve. Ahi hang mihing ahihna tawh hong si in ah, Pasian ahihna tawh hong thokik. Tun pen amah pen za a za Pasian. A sih ma zong za a za Pasian mah hi. Ahi hang leitung pumpi nei. Leitung pumpi nei. Tua hi in ah, tuni in ah, tua thu pen, bangci ding hiam aw, a thak a Pasian in ah i sungah hong telsak kei a leh pen, kim i pam ah hong kidep lua ta maw, hong kidep lua ta hi in ah, Jesu pen Tapa ciang bek a a sang mi tampi tak om hi. Lai Siangtho in ah Tapa a cih naknak a leh pen bel pumpi ci le sa nei a Pasian hong paina a gen hi in ah, ahi hangin ah a beisa thu a gen ngiat. Paul in ah Hebrew khawng, Roma khawng, a tuamtuam ah a gen nak a leh Tapa, Tapa, Tapa a cih nak leh Jesu sepna, gupkhakna sepna teng bek a gen hi. Aman pen Tapa hong cih nak a leh pen bel, Pasian Tapa hong cih nak a leh pen bel, tu le tu a Jesu Pasian hi ci-a a gen hi lo in ah, a Jesu sepna teng mah tawh, ci le sa tawh a sepna teng pen hong gen hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Pasian pen, eite i biak Pasian pen, Jesu a man taktak ahihna pen Topa in ah hong telsak semsem ding ahih manin nakpi takin ah lungdam hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Mary sungah Jesu hong suak, den a i cih mah bangin ah, Mary gilzang in ah, hei, nang, Pasian in ah amah kha ahih manin ah thu pen mihing bangin ah hong pai tak ciangin Mary gil hong zang hi in, ahi hang Mary pen a nu hi lo leuleu in ah, a nu hi leh pen Pasian nu pen Mary kici zel dingin RC te banga i biak kik zel hong kul ding in ah, ahi zongin ah Mary pen Pasian nu hi lo in ah, Pasian hong piankhak nading a, pumpi nei a hong paikhak nading ahih manin ah, tua pen tuni in ah lungdam bawl hun ah den a Lai Siangtho teng tawh hong khupsuk ka hi a. Johan a lian 1 a neu 1na sungah, a kipat cilin thu om a, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua thu pen Pasian hi. Tua Pasian pen khat bek hi in ah, amah pen a kammal tawh na sem, a kampauna tawh na sem, tua pen Pasian hi in, a neu 14na ah, tua vanglian Pasian pen leitungah nang le kei hong gum ding in ah, pumpi ci le sa nei in ah hong suak in ah, tua i dawndawn hun pen tua lungdam bawl hun hi cih tawh, ken tua lungdam bawl ciangah, tua ciangah lungdam bawl ciang i Pasian pen mihing lim pumpi nei a, puan banga silh a hong pai hi in ah, tua Pasian mihing a hong suahna lungdam bawl ciang ken tua teng tawh hong gen ning in ah, a kipat cilin thu om a, thu pen Pasian tawh omkhawm a, thu pen Pasian ahi. Tua Pasian pen khat bek hi in ah, tua Pasian pen kha hi in ah, thu a cih tak ciangin a kammal a genna hi in ah, tua khit tak ciang a pauna a genna hi in, tua thu pen mihing bangin ah hong suak in, tua Pasian pen mihing bang suak in ah lungdam bawl a i dawn hi in ah, tuni in lungdam bawl a i dawn pen Jesu Pasian Tapa hi lo in ah, Pasian mahmah hi. Pasian khat bek om in, Jesu pen Pasian i min hi cih tuni in ah tua teng tawh a khup hi ni in ah, Pasian hih bangin ah thuthuk a mu a pawlpite tuni in ah Topa in ah thupha hong pia hen la, mi tampi tak zong mawtaw Topa in ah hih Jesu gupkhakna thu a tel ngiat ding in ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen.